Diodd efodd Crist yntau, unwaith am byth, dros pechodau, y cyfiawn dros y ynghafion, i'ch dwyn chi at Dduw. 1 Pedr 3, Annod 18. Pedr, Pennod 3, Adnod 18. Diodd efo'r Crist yntau. Bore yma, ni'n cofio sut yn union diodd efo'r Crist. Cafodd ei fflangellu, gwisgodd corn o ddraen, roedd rhaid cario ei groes, a bu farw ar y groes. Ond y dioddefodd mwyaf oedd cael ei wahanu gan Dduw. Dydym rhaid i hyn digwydd pob blwyddyn. Naeth unwaith am byth. Dros bechodau, yr holl pethau drwg rydyn ni'n neud, pethau sydd yn neud Dduw yn drist pan nag ydyn ni yn rhoi fe yn gyntaf yn ein bywydau. Y cyfiawn, Iesu oedd yn perffaith, byth yn neud unrhyw beth yn anghywir, yn drwg, wastad yn rhoi Dduw gyntaf. Dros yr anghyfiawn. Ni, sydd wastad yn neud pethau ni ddim fod i neud. Ni methu byw mewn perthynas gyda Dduw. Perffaith, cyfiawn, pan nag ydyn ni yn perffaith, yn anghyfiawn. A pam? I'ch ddwyn chwi at Dduw, a bod ni gallu byw mewn perthynas gyda fe. Pob dydd, gallu dod ato fe, i addoli fe, ac yn mwynhau bywyd tragwyddol gyda fe, oherwydd arbeth Iesu ar y groes. A dyna beth dyn ni'n cofio ar Gwener y Groglith. Dioddefodd Crist yntau, unwaith am byth dros bechodau, y cyfiawn dros yr anghofiawn i'ch dwyn chwi at Dduw. 1 Pedr Pennod 3, Adnod 18.